E aí, minhas amoras, e aí, gente, bem-vindos a mais um vídeo na casinha. Hoje eu tô aqui na minha cozinha e vamos fazer uma organização nela bem simples, né? Uma faxina bem simples. Minha cozinha também é pequenininha, é simplesinha e eu espero que vocês gostem desse vídeo. Um beijo. Já, gente, muito obrigada pelas mensagens, tá bom? Da nossa geladeira nova. Vocês vibraram junto com a gente, mandaram muitas mensagens bonitas e eu respondi todo mundo. E é isso, vamos embora lá pro vídeo. E a nossa cozinha hoje tá assim, gente, ó. Eu vou só organizar ela, vou limpar e vou mostrando pra vocês, tá bom? E a gente tirou o armário daqui de cima, lembra que tinha um armário aqui em cima? Como essa geladeira ela ficou mais alta, não tinha como ficar o armário aqui. A gente tirou, né, descartou o armário e aí a gente vai ver futuramente alguma coisa pra estar colocando aqui, né, transformando novamente, tá? Hoje será só organização mesmo. Tá assim a nossa cozinha, ó. Lembra dos armários que a gente fez? E o lado de cá tem essas prateleiras aqui em cima da pia. Ó, vamos organizar também, vamos encher os potes. E ó, tá assim. Tá vendo? Eu tive que tirar, minha gente, o armário daqui de PVC. Lembra? Teve muita gente que veio pra esse canal por conta desse vídeo. Tem muita gente chegando ainda, mas eu tive que tirar por conta... Tava descolando, tava batendo os pés, também já tem muito tempo já, né? E aí depois a gente vai ver o que vamos fazer pra colocar aqui. Eu quero colocar um cortina porque fica melhor também, por causa da bebê. E é isso. Ó, vamos limpar também o fogão direitinho. E enfim, minha gente, vamos embora lá começar. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Gente, terminei aqui os pratos, ó. Dei uma organizada aqui. Aqui eu separei as coisas da menina. E limpei aqui a parede também. Aqui a torneira, ó. Só que essa parte aqui não sai, minha gente. Você até que boa, mas não saiu. Agora vamos pra essa parte aqui, ó. Vou repor, né, os alimentos aqui nesses potes. E a gente vai organizar aqui essa parte agora. Pra aí a gente ir pro chão e encerrar. E é isso, bora lá. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Aqui na parte de cima eu coloquei os vidros, né? Esse conjuntinho aqui de sobremesa. As coisinhas de Isis, ó. Lavei tudo, deixei aqui secando. Os pratinhos. Aqui nessa parte ficou assim os temperos. Ó. Aqui ficou assim. E esse outro lado aqui, ó. Eu organizei assim. Aqui em cima eu não consegui organizar não, gente. Mas essa parte eu consegui, né? Limpei aqui embaixo, ó. Aqui tá as coisinhas de Isis também secando, que eu lavei tudo. Então, limpei o fogão também. E é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Já deixa o like, compartilha. Foi um vídeo simples, né? A minha cozinha é pequena, como eu falei pra vocês. E eu fiz uma organização também bem básica e simples. Ainda eu quero trazer um vídeo decorando ela com as coisinhas que eu tenho da Shein. Então, muita coisa vai mudar por aqui. Não perde nenhum vídeo, tá bom? Os próximos vídeos, tá muito legal. Deixa o like, compartilha. E é isso, meus amores. Um cheiro. Já vai dar 1h da manhã. Fique com Deus. Tchau, tchau. Fui.